Udah selesai, tinggal ini nih beresin di sini nih. Mau dicangkul dulu supaya tanahnya tidak padat. Aduh, lihat tuh kucingku Milo lagi ngompol. Milo ngompol modon. Mil, awas modon. Enggak, ngompol aja. Ditemenin sama ini nih si Milo. Tuh lihat, udah ngompol. Kucingmu bagus. Tanahnya di apa? Di ruang cecek bahasa Sunda. Hei Milo. Tuh. Temenin si Milo ya. Kita gemburkan tanahnya. Ini dulu. Bawang daun. Ada bawang, ya. Sekarang ada daun bawangnya. Bawangnya itu Bismillahirrahmanirrahim. Mudahan bagus. Mil. Aduh. Ya Allah, ya Rabbi. Sudah. Diberi pupuk. Belum beli, nanti aja lah. Mudahan ini bagus. Lihat hasilnya. Ada cabai, urus. Tapi mah di sini kita tanam cabai. Ya tunggu dulu. Terus beli pupuk. Ya, si Milo ngapain? Milo sok bantuan Milo. Ya Allah, Milo. Mau nanam strawberry ya. Ada satu. Dan ini ada satu nih yang masih bagus. Supaya banyak, jadi di sini dulu. Nanti kan ngerambat. Nanti kalau sudah ngerambat, udah banyak daunnya, nanti dipindahin ke polybag gitu ya. Ini masuk ke nanam. Belajar. Ya, sini
Gimana ini? Itu kucai ya, kucai dulu. Sampai kamu pulang. Dan kucai, nggak banyak banget sih gimana? Udah setahun. Kalau ada kerjaan, kalau lagi harus ini gitu ini. Menanam kucai mah, lumayan bagus. Ini apa ya? Ya, tanamin gitu. Berenang. Ah, ini. Aduh, aduh. Sekarang mau masak daun peye daun apa itu teh? Bayam ya. Bismillah. Udah tadi apa bikin adonannya nah. Ini segini aja cukup. Segini aja cukup ya. Tuh. Bikin cuci dulu ya. Ini udah dicuci ya. Masukin ke sini. Ini kayak daun bayam. Tuh, lumayan lah. Kita sambil menikmati hari di hari Minggu ya, menikmati di sini di pinggir rumah. Udah beres. Tinggal nanti sapu-sapu nih di sini ya. Tuh, udah bau. Sebelah sana juga masih kosong, cuman itu sih banyak pasir itu ya. Nunggu matang ya.
Aduh, tutung. Aduh, tuh lumayan ya. Kita bikin lagi nih, dikit lagi. Sekali lagi nih, udah mateng. Aduh, gosong lah ya, nggak enak mungkin. Ini udah mateng, ini sini masih basah. Bismillahirrahmanirrahim. Nih, cobain dulu ya. Bismillah. Oke. Ya nasi. Ada nggak? Ini kalau ada cabai kebanyak, ada mati, nggak keurus. Kalau dulu makan hujannya, kalau nggak disiram juga udah kena air hujan. Sekarang mah harus disiram terus. Aku buru. Nikmat. Cobain. Belum. Kalau kadarnya pakai daun bawang sama penyedap, udah itu aja. Enak. Daun katuk. Nanti bisa bikin konten lagi di sini. Mau beli dulu benih buat pengen sih tanam sayuran pakcoy, cabai yang bagus, timun pengennya. Aduh, mudahan waktu sekolah juga bisa sih, cuma sekarang hujan terus, tapi nggak bisa. Kalau hujan terus mah bisa nanam. Ya, masih nih. Ini belakang jalan, itu jalan. Ini banyak orang yang kita rumahnya kan DMTK. Saya alhamdulillah ada di pinggir, di hook namanya. Jadi manggang pinggir sebelah kanan aja. Yang ininya apa? Ang depetnya kok sini jalan.
pokoknya ada lahan kosong pinggir sama belakang belum punya uang, pengen bangun gitu, bangun punya uang lebih. Ya berdoa aja lah, mudah-mudahan dapat rezeki ya rumah. Udah video kali ini sampai di sini dulu, mohon maaf bila ada salah-salah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dadah.